E faatalofa atu foi i lenei itula ua tatou aulia mai le lesona lona ono lenei o le tatou polokalame o le lesona o le faamoemoe. Ia, viia le Atua pe a faapea matagofie lou vaiaso, a, ia po o lenei foi aso, ia, sa tatou feagai ai i tiute ma faiva ma galuega ua valaauina ai tatou e le Atua. Ae i le itula lenei ou te faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, talia ma le fiafia mai oe, ia, i le tatou soosooga lenei o le polokalame o le lesona o le faamoemoe. Faatalofa atu i auauna a le Atua, talofa ia Silafau, susuga ia Chris. Talofa lava. Ia, aemaise lava susuga Silafau o umiumi foi o tatou le toe i ai i le tatou faasoa. Ia, ae viia le Atua. O lau fai tatalo na feagai loa tatou ma suesueina o le Afioga a le Atua. Viia oe Tama i se auala faapitoa lava. Ese lou agalelei ia i matou, ona o lau upu ma lau Afioga o lo o e aumaia, o lo o i ai saolotoga ia i matou, matou te vaavaai ma faitau ma suesue pe se a lou finagalo mo i matou. O lea foi la matou faasoa le Atua faamolemole, fesoasoani mai lou agaga i se auala faapitoa lava e faigofie ai le Atua le faasoaina o lou finagalo, ae sili ia e mafuta i latou o lo o faafogafoga ma maimoa mai i lou lava suafa Iesu. Amene. Amen. O le tatou lesona lea ua tatou oo mai nei o se lesona taua tele. A, Amen. Ia, lea ua tatou vaavaai pea i le tulaga o le faigamalaga nuu a le Atua, ia aemaise lava lea ua lea ua amata ona toe faufau le nuu o le Atua, ona o lea sa taape ia lea ua toe faafoi. Ia, ua uma ona fau pa, ua fau le malumalu, lea la ua oo ai i ooooga o le, o le toe faatulagaina lelei o le nuu. A, ma o se tasi la lea o vaega taua tele i so o se nuu, so o se ekalesia ma so o se faalapotopotoga e talitonu i le Atua. O le suesue lea o le Afioga a le Atua. Amen. Ia, aua e pei o i e limataitaiina ai ia amioga ma mea e fai i va o tagata, ia, aemaise le va o tagata ma le Atua. A, tatou lesona lona ono la, ia, o le faitauina o le upu. Autu lena o le tatou lesona lenei, o lo o suesueina ai ia le soifuaga o Nehemia ma Esera. Ia, se i tatou faitau faatasi le mau autu, ona avatu lea i au susuga mo le faapupulaina atili. A, o le tatou mau autu o lo o maua i le mataupu e 8 o le tusi o Nehemia, fuaiupu e 8. Se i tatou faitau faatasi. Ua latou faitau maea i le tusi i le Tulafono a le Atua, ma ua latou folafola atu le uiga ma faamatalaina atu ia te i latou le mea ua faitauina. Ia, o le a se, le a se lua, aua e pei o lea ua faatomua i i ia manatu ma mafaufauga o le taua o lea vaega o le, o le nuu o le Atua. Ia, saunoa ia lau Susuga Chris, tomua ai le tatou. Ia, o le vaega sili lea na taua i le, i le, i le nuu o le Atua. A, ona o le nuu o le Atua e le na o se nuu foi lea na nofonofo i ai. O le nuu o le Atua o le, o le nuu faapitoa na fai faapitoa i ai le galuega a le Atua ina ia faailoa mai ai e le Atua i le lalolagi. A, e i ai ona tagata o lo o i totonu o le lalolagi. Ia, aua o tatou lea o lo o tatou talanoa i le talaaga o le faasolopito o le, o le aiga tagata. A, ia, ma le fāoa o le, o le a foi o le, o le mua'i finagalo o le Atua mai le tagata na, na na faia ai i le amataga ma, ia ma tatou oo ai i tulaga ia so e, e, e manaomia lava le faamanatu ma faamausali lelei iā tatou i taimi uma pe a tatou suesue i lesona nei. A, o le agaga lea o le lesona. Taimi la nei ua tatou ola ma, ma soifua ai le lalolagi a, i, i le gasologa o, o gaioiga nei o, o mea o lo o tutupu ma, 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 ma le afioga a le Atua. A, Amen. E faatupu e le Atua le agaga pei o le agaga la lea ua foi ua tulai mai i le tatou lesona o le vaiaso lenei. A, o le tulaga lea o le, o le, o le faapotopoto o tagata ma latou faia la le, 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 le gaioiga lea e faasino i ai ia, ia le tatou matua. A, ua faapotopoto tagata ia ma, ma ua faitauina, ua faitauina maea, a, ia, ia le tusi o le Tulafono a le Atua, ia, ia ma latou folafola le uiga, ia ma faamatala atu ia, ia mea ua faitauina. So, o vaega ia e, e patino agai i gaioiga o le nuu o le Atua. O le mafuaaga foi lena na ala ai na, na foi ona toe faatulai e le Atua le taimi faapitoa lea tatou te talanoa ai i le vaitau o Esera ma Neemia, a, o le ata o le taimi o le iuga. Aua o i ina na amata mai ai ia valoaga faapitoa a le Atua e faasino i le taimi lea na taua e le Atua ia Tanielu, o aso o le iuga. Ia, faamau le tusi, se i oo mai aso o le iuga, aua o faaaliga ma mea la e matamata i ai ia, ia perofeta i le vaitau lava lena. A, ia, o mea uma e faatatau agai i taimi o le iuga, lea ua tatou i ai i le aso. Ia, o le a faasoa atili i le tulaga lena, a o faasolo le tatou lesona. Malo, faafetai. Maia, o le vaai i le faasolo maiga o le toe atinae o pa ma atinae le malumalu lea ua uma. Ua maea uma lava le galuega. A o lea la ua amata nei ona toe faavaavaai le nuu. O le fesili lea i i, afai o Isaraelu o le nuu o le Atua, ae aisea ua toe faitau maea ai le Tulafono ma tau faamatala i ai? A, e le malamalama Isaraelu i le Tulafono a le Atua, ae mai anamua. O le tali, a, o i lea ua tatou vaai ai i le mea lea e tau o le toe lagaina e le Atua o loto, aua manatua o le tele o tagata ia, o tagata na fananau ma soifua mai o i Papelonia. E le malamalama la e pei la ona o le tele o tagata o lea e omai ma le gagana Alamaika na aoaoina ai i Papelonia. A o lea la ua omai i o le, o le, o le matafaioi la ia a taitai o le lotu, a, ia toe faamatala i tupulaga nei, ina ia mafai ona manino ma malamalama i le Tulafono a le Atua ma le taitaiga sa taitai ai e le Atua Isaraelu anamua, i taimi a o le i faatafeaina. Mafuaaga la lena o lea e fai mai na faitau maea ma faamatala lelei i uiga o, o le Tulafono ma tusi, ina ia mafai ona malamalama ai le nuu. Because e toatele le nuu, fai mai le faitau aofai lea e tusa ma le 40 ma ona tupu afe tagata ia na toe foi mai i le faitau aofai. A tau le 42,000, ia toeitiiti lava o Tutuila atoa, le population o Amerika Samoa. E le toa laitiiti la. E le faigofie foi la, o pei la o le mea lea, o le mea lea faapea na o le faitau atu lava pei o le mea lea ua tupu i le tele o nei taimi. Na o le faitau atu fai mai se ua lava a le, lena ua malamalama o tamaiti o la e o i aoga. Ae leai, a o le mea lea na fai e taitai ia, o Neemia ma Esera, na matua toe faitau ia mautinoa ua manino uma tagata o le nuu ia na toe foi mai o i le Tulafono a lo latou Atua ma le faavae o le latou Malo. E lelei tele le tatou malamalama i le talaaga ma le tala faasolopito o se mea. Amen. Aua foi e tatou te iloa ai le uiga o le mea a tatou la e fai. Amen. Amen. Ia, o le tele o taimi e fai pogisa le tele o mea pe a e le malamalama i se talaaga o se mea. E leai se isi atunuu aupito i sili ona tele taimi e faataapeape ai, pei o le nuu nei o Isaraelu. Ae leai se atunuu e oo mai i le taimi lenei o la e lava e mau faavae o aoaoga ma, mai anamua o latou faamaumauga. Ma o lea la ua tatou vaai nei i le mea lilo lea na faia e le Atua, aua o lea na e saunoa nei, e le o se mea fou le mea lea. Le Teutonome lena e 31 lea fai mai na aoao na faatonu e le Atua Mose e faitau lana Tulafono i le nuu. Ia, na e saunoa foi la i le aofai o le nuu lea na toe foi, 43,000. Ia, e le o se fuainumera laitiiti. A tuu mai i le tatou fua faaonapo nei, ia e manaomia mo le PA system foi lele e tu ai le tagata ma faitau leotele le toatele o nei tagata e faalogologo i le i le Afioga a le Atua. A o le fesili, aisea lava, aisea lava na finagalo ai le Atua e aoao faapea lana Tulafono i lona nuu? Io, o le, o le, o le tulaga faapitoa lena o le galuega fai a le Atua. Ona o le finagalo o le Atua ina ia aua ne i i ai se tasi e faatuatua e fano. So e au le, ia le momoliga o le feau a le Atua i taimi uma, i le auala ua uma ona faataatia ma faataoto e le Atua e tusa ai ma manaoga o le aiga tagata. E le, e le faatamala le Atua i le tulaga la ea, ona leaga o lea tatou te talanoa i le, i le lotolotoi o le siomaga o le, o le a foi o le taua o le finauga tele. O lea tatou te talanoa i temoni ia e, e a foi e, e tau ma tatou, ma le nuu o le Atua i taimi uma, taimi uma, e le i faapea na faaitiitia, faateteleina, a o le auala na faataoto e le Atua ina ia mafai ai ona ona faatulai ma faavae lona lona finagalo faaauau mai lava i le amataga i le fuafuaga e oo mai lava i le aso, a, e tutusa lava foi ma le taimi lea, a. So e leai se leai se fesiligia o le o le a foi o le gaoioiga la ea a le a le Atua. So o le o le gaoioiga faapitoa lea mo tatou i aso nei, lea e faaigoa e tatou o le galuega a le Agaga Paia. A, o le galuega a le Agaga Paia, ona o le Agaga Paia e maua ai e tatou le ituaiga malosi lea e taua pei o le taua lea. Ia aua e tau i aso na o Tusi Taai ia e, e a foi e faitau e, e faamanatu mai ia tatou le, le Tusi Paia foi lea e 50 pauga lea e uu i le lima o le, o le tamaitai perfect i le taimi e maua ai faaaliga ma, a, ae fia itula o, a, o uu ma, ma faitau ma tusi i ai ma, a, ia ma faamatala ma, ia ae siaki atu po o sao le mea la e tusi i ai le lima tusi e spot on, a. Ia so mea faapena o vaega la ia o le galuega a le agaga o le Atua. E le mafai ona tea mai le nuu o le Atua, ona leaga o le nuu filifilia, a, e faapitoa foi ona puipuia e le Atua lona nuu la ea, ina ia avea ma avefeau o le finagalo o le Atua. Leaga o le mana lea o le o le, o le faavae o le Malo o le Atua, o le upu a le Atua. E le foi le upu a le Atua. A, po o le a lava la le, le manatu o le, o le, o le tagata. A, po o a foi tulaga o le siomaga. E le mafai lava ona, ona toe i lalo le, ia le fuafuaga a le Atua e ave le galuega e, e pei ona tatou vaai i. A, lea la e ala ai ona i ai le tulaga lea o le, o le, o le tulai mai o tagata. A, ua uga'i e le Agaga Paia ia, ia le tele o tagata. Ia, ae uga'i mai i le, i le, i le, i le, i le agaga foi lea o le vaai ma maitau ia, ia le a foi gaioiga ia i ai pei o le, o le omai mai o i, i Papelonia, o i Ierusalema, ae latou te iloaga, o e le i te i te i kupu, a, ofo le mea o le sau o le kupu faapaupau, fai le, le, le poloaiga, na, fai le poloaiga e foi, ia ae sue atu le tusi, a, leva na i totonu o le tusi mai 70 tausaga, atoa loa, foi outou e fai le galuega. Faapena le mea lea e i ai le Ekalesia a le Atua i aso nei. O lea ua tatou iloa, a, taunuu le Afioga a le Atua e pei ona valoia. A tatou vaai nei le gaioi lea e gaioi ai nei le Malo o Amerika i, a, i le faamaopoopoga alii o le palota o le tausaga fou, matua faaliga e 13 lava mea lea tatou te matamata ai. A, ia, faaopoopo atu lena i le faasologa o le galuega lea a le Alii. E ese la le taua, aua ne i o tatou, aua e leai se isi tusi aupito i sili ona ona tele ona lomiga e pei o le tusi lenei. Amen. Ua faitau afe ma afe afe, ua masalo po ua miliona le faitau aofai o tusi e tusi e tagata e faatatau i le tusi. Ae i le tatou faitau atu e foliga mai e taua le faitau o le tusi. Faitau. Tusi Paia lea. Taua tele. E tele taimi e faaalu e tatou e faitau ai isi tusi. E faatatau le Tusi Paia, ae le faitau e tatou le Tusi Paia. Amen. I think o le ese le, o le isi lena mea e afifi mai i i le lesona lea e finagalo le Atua i lona nuu ia faitau le Afioga a le Atua i luma o le tagata. Yes. Yes. Not somebody else's opinions, but the word from God. Amen. Ia, so Manaia ia o le pei ona ou taua toe foi o Neemia ma Esera, o taitai ia lea ua la taitaia le le toe foi o le tafeaga i. Ae manatua lelei, pei ona tatou taua i le lesona ua tuanai, e leai se isi o le aualii ia na fanau i totonu o Ierusalema. Na soifua uma mai le aualii ia i o i Papelonia ma Peresia ma... O lona uiga, o tagata uma ia i i na toe foi, silafia e le Atua, a, e ao ina malamalama tagata ia. Yes. Aua o le au, le a faitau nei e Neemia 9, lea e faamatala ia 9 e Neemia, fai mai, o matou tamā ua malo, le usiusitai, faafetai le Atua i lou manatu mai. O ina e tau mai ai, na iloa e Neemia ma Esera, le agalelei ma le alofa o le Atua, lea ua finagalo le Atua ia toe faamalamalama lelei uma i tupulaga ia. Amen. Lona finagalo ma le latou va nonofo ai ma le latou Atua. Mafuaaga lea i lau lea taumatamata e tasi lea o mafuaaga na finagalo ai le Atua, ia matua faitau manino ma faamatala malamalama uma i tupulaga ia o lona nuu, lea o le a latou faafeagai i taimi nei ina ua uma mai le tafeaga, ua leai le au uamalo ma le au matutua lea ia na soli ma le usitai i feagaiga, a o lona nuu la lea ua i ai, o le finagalo o le Atua ia manino ma malamalama. Ia, ona fai mai loa lea o le faaiuga o le lesona, ona tuu loa lea o le tagata i le faitalia, o le mea mulimuli lava lena lea na tuu e le tagata i le Atua, o lona faitalia. A o le finagalo la o le Atua, e pei foi la o tatou i taimi nei. A, taimi nei, ua tele kerisiano ua tau o kerisiano faalogologo. Ua na o le fiafia lava e faalogologo i lauga ma, a, ma fai, ma aoaoga a isi, ae ua le fia faitau i le Tusi, i le Tusi. A o le manaoga lea o le Atua, o le faitau i le Tusi lea e tau o le Tusi Paia o le Afioga a le Atua. O i, e le tau aoaoina ai se isi. O lo malamalama o le tagata i ai i ma manino lelei i le Tusi Paia, e taitai lava oe e le Tusi Paia i le Atua. E fai le finagalo o le Atua, e le tau sau se isi e faamatala mai ia te oe. A o le mea lena lea ua tupu i le taimi lenei. Amen. E faamatala mai e Neemia lea e valu ia le le mea lea sa fai, a fai mai e tu i le mea maualuga ia Na latou ia foua le mea Esera. maualuga. Ae i ai la ma tagata ia e tau mai o lea sa latou tau e fesoasoani ia Neemia ma Esera e faamatala ia, ia Tulafono ma, ma po o le a se e i ai sona faatatauga mo tatou i lenei foi vaitau ma le suesuega o le upu a le Atua. O le matua fetaui ia, ona o le pei ona taua le toatele o le nuu, le tele o le tagata, o aiga, o fanau, o le matuai manaomia o le, o le a foi o le, o le au atu o le, o le faamatalaga o le, o le a foi o le, o le upu a le Atua ma le, ma le faamaninoina, ia, ma le, ma le faamatalaga o lona uiga. Ia, aua o mea ia lea tatou te talanoa ai i, e le i, e le o suia mai taimi uma e oo mai i taimi nei o a foi o upu uma a le Atua e faasino i ana valoaga. Faamanatu i tagata o au le Atua lea taitaia outou. O lea lau tau atu e outou mea o le a tutupu ma oo mai, ia ae le i oo mai, ina ia outou iloa ai o au o le Atua. Ah, so vaega la ia lea sa faatitino i le foi i le taimi o le galuega lea e a foi e tatau ona foi na tatou iloa e fetaui ma le taimi o tatou. Ah, e fetaui lelei le taimi o tatou ma vaega la ia e a foi e pei ona i ai le tulai mai o tagata uma eseese. Amen. I totonu o le galuega a le Atua, pei la o le tulaga o le Ekalesia, a, o le tausiga o le Afioga a le Atua na faapitoa lava na valaau ai e le Atua lana Ekalesia. A, ioe, so a tatou manatunatu la i ai, a, po o le a le lafoai e le lalolagi e kerisiano o le Tusi Paia, ae o lo o i ai le, ia le nuu o le Atua o lo o latou tausisi, a, e tausi le afioga a le Atua leaga o le taiala lea o le nuu o le Atua. E le mafai ona sao le tatou savali ma le tatou faigamalaga pe a sese le taiala. A, ia pei ona taua foi i isi tatou talanoaga. A, ua le o toe aoaoa le Tusi Paia a le Atua, ua aoao le filosofia ma le poto ma le atamai o le tagata ma le lalolagi. A o le vaega lea lea e i ai Esera ma Neemia ma le ma taitai o le nuu, o Sa Levi, o Ositaulaga, a, ia pei ona tatou vaai i le faataotoga o le Ekalesia, a, tagatanuu, o le aufaigaluega nofoaiga, o le aufaigaluega togia, leai se isi o tatou e malolo. E le tasi se tagata e a foi e faalagolago i ai le tatou saili o le malamalama, a, o tagata uma, taitai o aiga. E pei ona tatou iloa i aso nei. Amen. Malo, malo faasoa. Manaia le, ia le 33 le aualii ia na, a, na tofi e toaono le isi itu, toafitu le isi itu, na fesoasoani ia Neemia ma Esera i le lau, i le faamatalaina o le, ma le faitauga aua pei ona tatou talanoa ai i le toatele. Ae matamata i ai a i le, o i e tau mai ai, a, e le faigo, e le mafai e faigata e le tagata e toatasi ona tauave le galuega. Moni lava. Amen. E vaai la o tatou i ai, aua o le fesili la mea na ala ai ona sau Iesu filifili ona soo. E toatele soo tagata e tau o soo lea e i ai le toa 70 o soo o Iesu, ae toa 12 na filifili faapitoa e taua o le au aposetolo. Na faamoemoe i ai Iesu, o latou ia latou te tauavea le galuega, le mamafa o le galuega. Faapena foi la le ata o le mea lea. Na faamoemoe Esera ma Neemia i le aualii ia, i le faamatalaina ina ia manino lelei, a, le faitauga o le Tulafono a le Atua ma tusi uma o le Afioga a le Atua i tagata ina ia malamalama lelei tagata. O i la tatou te iloa ai, e manaomia tagata mo le galuega. Ae i ai foi la le mea lea ia manaomia, na iloa e le nuu, a, aua o le fesili la mea na tofia ai na o lea 33. A, ae na, na, na foi, fai mai le faaupuga ina ua lotogatasi uma tagata. A, na leai lava se popole po o le a le mea na fai e, e taitai e Neemia, e tuai tagata na tofi mai. Ia, a o le mea lea e tupu nei i le lotu, ia, e taitai loa le isi fai mai, oh, ia, o fea le mea na e vaevae ai sau taitai. A, aemaise lea ua tatou agai i le tofiga o le Ekalesia. E oo nei i le tausaga fou, e uma nei lau tofiga i le Sapati, a sau nei e faapea isi, oi sorry, oki le mea faaletonu le taitai. Ae o le isi lea aoaoga mo tatou le Ekalesia ma le lotu a le Atua ua tatou i ai. E se manaia le mea lea ua e saunoa ai, o lea e i ai vaega o le lesona lea i le vaega lava lena lea na filifili e le e Neemia. Na filifili e Neemia ia ia tagata e le o ni e le o ni ona aiga. Amen. Aua e le i toe alu i le mea foi lele o le nofoaiga a tupu, po o le o le o le faasologa mai o gafa o se aiga e taitai se mea. Ae fai mai, o le a na taitai e e Neemia, e filifili e Neemia e fua i luga o le soifua faaleagaga, a. Tagata e faamaoni. E faamaoni i le e matua tumau lona faamaoni e le maluelue. E taua ia te au lava la ia i lau saunoaga lea na e saunoa ai, ia pei o le manatu lava lea o tatou, o au lava na sau mai le aiga faifeau. Sao lelei. Ia, e tatau lava ona ou faifeau a o le matua le faamaoni lava. Amen. Ae e i ai tagata e le o, e le, e le omai i ituaiga laina na po o ituaiga aiga faapena. Ae maitauina i le i totonu o le aiga o le Atua e faamaoni. Ma e tau faalaka mai le tatou lesona, o le valaauga a le Atua, e le valaau, e le valaau le Atua ona o se mea na faia e lou tama, po o lou aiga, po o le a lava se mea. E le faaolaina foi oe. Ae fua i luga o lou faamaoni i le Atua, o lou tali atu i le Atua. Ia, se i faalautele ia, o lea ua tali mai tagata, O le a se, le a se, se taua o le tali mai o tagata i le, i le faitauina o le Afioga a le Atua, ina ua latou lagona ma malamalama. Ia, o le faitauina ma le malamalama e mautinoa ai e le nuu le, le taitaiga ma le mulimuliaga la e mulimuli ai. Pei ona taua foi i le tatou mua'i faasoa, a pogisa le, ia le tagata i le, i le autū o lona, o lona mulimuliaga, ia, e le iloa po o fea mea la e agai, e agai i ai. Pe faapena le, le, le tulaga o le, o le aiga tagata i le agasala. A aunoa ma le Atua, ia, ona tatou ola faasevasevaloaina ai laia e leai so tatou faamoemoe. E tatou maua lea i le, i le, foi le ituaiga faavae lea e tautala i ai le poto foi lea o Solomona, faatauvaa mea uma. Ia na o le ai lava ma inu ma oti, na o le ai lava ma inu ma oti, faasolo oti. Ia pei o le mea la lea e i ai nei le tele o le soifuaga. Ua pei o mea, o mea taua na foi ia ua tutupu i totonu o a foi o aiga ma nuu o le, ia, o le tanuga oti. Tanuga oti ma, ia ma le vevesi ai i fuafuaga faale-tagata foi lea, ia na uma lea o le faamoemoe. A o tatou, e sili atu lo tatou faamoemoe nai lo le ai ma le inu ma le oti. O le finagalo o le Atua ina ia, ina ia, ina ia oo le tatou faamoemoe i le ola e faavavau. So tali la tagata, e faalagolago i luga o le latou mautinoa o le fuafuaga a le Atua mo lona nuu. Lea la e ala ai ona taua tele le tatou faamamafa o le Tusi Paia ma le Afioga a le Atua, o le taiala o le, o le, o le, o le mulimuli, o le, o le, o le mulimuliga ma le, ma le, ma le, ma le faigamalaga a lona nuu, ina ia tatou iloa lelei po o fea ua tatou i ai. Amene. O le faafanua. E ta'u mai ai po o fea le magaala ua tatou oo i ai. Ia, po o sao le, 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 a foi, le, le, le itu la e faasino i ai le tatou o, ona leaga o le Tusi Paia na te faasino sao iā tatou le itu la e tatau ona tatou oo i ai. Amene. Taimi nei ua tatou i ai, ua matua vevesi le lalolagi i le tulaga lea ua i ai nei i le, i le, i le, i le, i le faataamiliga o le, o le galuega a le, a le tiapolo. A o lea e a foi e manatu tatou e, a, e le o, e le o tupu se mea, a o le vevesi la e vevesi ai o le matuai asa lava o faiga galuega. A, ia, a o tatou nei o lo o i ai le, le, le galuega ua aumai e le Atua pei o Esera ma Nehemia, e a foi e, e aumai le, le upu a le Atua ma aumai le Tulafono a le Atua ma faamatala. Ia, ua tatau ona tatou iloa o le, o le auala lena e mafai ai ona tali le tagata i le Atua pe a ona malamalama lona mafaufau. O le tagata e le malamalama, e le mafai foi, e le mafai foi ona sao le tali e tali ai. Taua ia o le saunoa ia lau Manaia susuga le avatu tali lea e se manatu tagata, a o le tali lea na tali atu ai tagata ua tali ua salamo. Amen. Ina ua malamalama tagata i le faitauina ma le faamalamalamaina o le Tulafono a le Atua, o le tali lea na tali ai tagata. Ua fetagisi, a, ua uio ina ua salamo. Ae malie la ae fai mai le perofeta, fai mai taitai perofeta o Nehemia ma Esera, mai aua. Mai aua tou te fetagisi. O le tagata ua salamo ma na iloa ua talia e le Atua lona salamo, o laia e fiafia. Amen. O na aai i mea lololo ma inu i mea suamalie ma ia outou fiafia. Ah, o le, o le Atua ua na faaola outou. Amen. Uiga o lau faamatalaga foi na, pei o le tele o taimi lea, a, fetagisi ai tagata fai mai, talofa e ua salamo. A o lea la e fai mai i, aua. A e salamo faamaoni lava la, ua e lagona le fiafia ina ua e te, e te mautinoa, ua faamagalo oe e le Atua pe a ua e salamo faamaoni. A o lea la, aua o le mea lena lea e te vaai ai, tele le au salamo e fetagisi. Ia, ae foliga la e, e leai, e le aua le tagi o lea foi, o i, manaia ia ina ua ou faitau ai i i le vavaoga o le fetagisi o tagata. A o le latou tali ina ua faagaeetia ina ua latou malamalama, a, ma manino i i, oi sole, se alofa a tele o le alofa o lenei Atua. Ia o le, o le ata foi la lea mo tatou, taimi nei, o le mea lea malie i matamata ia i le O le tele ia o tagata e, ua i ai le mea lea fai mai, se manaia lava le malie puupuu. A, e umi loa le lauga ma faitau le tele o mau i le lauga fai mai, oh, ua umi foi. A o le mea lea na tupu i i, faitau mai le taeao e oo i le aoauli, ae leai ma se isi, ae na fia faalogo uma tagata ma malamalama. O lona uiga, o le taua lea o le faalogologo manino ma faitau manino i le Afioga a le Atua, o ia ma e aumai ai lava e le Agaga le salamo i le tagata. Manaia la ia o le tali a tagata. Se le manaia o lou toe aumai o le foi o lea vaega Silafau. Ia, aua o lea foi la ta te faitau atu ta ita ma ta ma, fa, ma taufai le faavasega, aua e mafai ona avea foi e tagata le maalofaga le mea lea. Aua o lea e fai mai, na fai ia Neemia ma Esera, leai o i le fale e o e ai ni e tau taumafa i mea suamalie. Ma ai mea lolo. Ai mea lolo. Lolo mai mea suamalie. Lona uiga a tuu mai i le tatou i le vaitaimi lenei o tatou, a, o e aumai ni tou asukulimi, ia ma mea faapena, po o masima, ia o mea uma na e taumafa ai. E le o le uiga lea ou te iloa e au ia lea e aumai i i, a o le uiga atoa o le olioli. Le olioli. O le olioli i le faaolataga ina ua e iloa, ua e iloa le alofa na ua o le Atua. Amen. Ia te oe, ae le o le fai mai e tatou te abuse faapea ia tino. So, lea la tatou mei atu i le olioli lea lau susuga Chris, o le a se isi vaega taua e aumaia mo i tatou, aua o le vaega mulimuli lea o le tatou lesona. Amen. O le olioli lea i le Atua, ia, ona o le galuega ua faia e le Atua. Ma ma ou te iloa ia, foliga mai, ae te le i tali mai, so o se tagata e faitau le Tusi Paia, o le tagata olioli. Ia, o le a se lua faasoa ma le faalauitelega? Ioe, o le olioli lea o le nuu ona ua latou iloa atoa ai le taua tele o a foi o aoaoga a le Atua na aumai i le nuu, a, lea na aumai ia Mose e ave i le nuu ma tausisi lava Mose mai i le taimi na ona tuuina atu ai ia Iosua ma, a, ma le nuu ma taitai o le nuu ma faamanatu i ai, outou faitaua lava ia i le Tulafono lenei a le Atua i luma o le nuu, a, ona leaga o Tulafono ia e faatatau i ai le upu a ai foi a ai foi a Mose o faatonuga ma poloaiga ma aoaoga uma a le Atua, e le na o le Tulafono e 10 na i ai, a, a o isi uma aoaoga taua na aumai e le Atua i lona nuu, a, ina ia soifua ma ola ai tagata o le nuu o le Atua, a, ina ia latou iloa fai. O isi la vaega taua na sa i ai i le nuu o Isaraelu o le o sauniga o le faletaafai. A, lea e faaigoa e tatou i le lesona lea o le malumalu o le Atua. Aua o le faletaafai o le malumalu o le Atua. O le mafuaaga foi lena lea na ala ai ona toe faatonu e le Atua lona nuu e o e toe atiae le ia le afoi pa Ierusalema ma, a, ma toe fau le malumalu. O foi o le ata lena po o le faafanua la ea o le fuafuaga o le faaolataga. A, lea la e ala ai ona tali le nuu i i ina ua fai, ua faalogo foi le nuu ina ua faitau le, ia le afoi le, ia, ia, ia le mau i le taimi lea ma toe faamatala ai ia tausamiga faapitoa. A, lea na fai tonu lava i le taimi lea na tulai mai ai le faapotopotoga lea o tagata i Ierusalema. A, lea e faasino agai i tausamaaga o le, o le a foi, o le iligapu. A, ia, o le iligapu o le, o le iligapu o le tausama, o tausamaiga la ea e a foi e ili ai ia fatuga po o leo faapitoa o le pu e laga ai le, i le a foi le mafaufau moe po o le, a, po o le tulaga faatautulimoe o le nuu, faamanatu o le nuu, aua o le iligapu lea e a foi e 10 aso o le aso muamua, ae 10 aso pe a uma ona fai le iligapu ua, ua foi ua oo i le aso o le togiola. Togiola. Ia, so lea la ua amata na laga tagata ina ia latou iloa, hei, you know, e i ai, e i ai mea faapitoa o le, o le galuega a le Atua. Amen. A, e ao na tatou faasagasag i ai, a o mea faapitoa la ea, ia, o le tulaga o lou, o lou loto ma lou va ma le Atua. Atua. Amen. Po o sao, a, Amen. po o faamaoni, ia, ina ia mafai ona tapena oe, ina ia mafai ai ona e iloaga le uiga o le aso o le togiola, aua o le aso o le togiola o le aso matautia. O le aso e faamanatu mai ai, o le a oo mai le faamasinoga a le Atua, o faapefea mai oe ma lau faatinoga o sauniga ia ua e fasi le mamoe, ua e aumai se mamoe e togi ola ai lau agasala, a, o le ata o Iesu Keriso ma le faatuatuaga i le faaolataga. Mea uma ia o lea e faasino i ai le, ia le aafiaga o tagata i le faitauina ma le faamatalaina o le Afioga a le Atua, a, ina ia iloa ai e tagata, oe, ia, e pei ona tau i le tatou lesona lea, a, ua vaavaai mai ia e o fili o le nuu o le Atua, ua maea le galuega. Ona fai mai loa lea, sole, o le Atua ua, a, moi lava o le Atua o Isaraelu ua uma le galuega. A, e leai se isi e mafai ona faia ia ituaiga galuega. A, aisea? 52 aso. Ioe, ona o le finagalo lea o le Atua, e ta loa le taimi a le Atua, po o le a lava ia aga ma uiga ma gaioiga a tagata. E fai lava. E le foi lava le taunuu o le finagalo o le Atua, ae foi faatasi ma e o lo o matatau ma anaana i le Atua, ma latou tausi le Afioga a le Atua. E le o alu maimau le taimi po o e kau, a, e faitau ai isi mea ma pisi ai e tau atiae tatou fanua, pe fai tatou fale, ia pe tau polesi le taavale, ia, o na mea uma, a. e faatauvaa e fuafua agai i le taua o le tamaoaiga o le afioga a le Atua mo le tali atu a tagata. Ina ia oo latou la i le olioli lea, lea la e tau o le olioli o le faaolataga. A, lea e fai mai ai le upu a, ai foi a, ai foi a taitai lea e tau e tatou, a, auā o le fiafia iā Ieova, o lo outou malosi lea. Amen. Ia, e le na o ina, a, o lea foi e taua e, e tusa o Filipi. A, tusa o Filipi le olioli lava lea e tasi lea toe aumai le aposetolo o Paulo. Outou olioli i le Alii e le. Se i saunoa ia lau susuga faamaea ai a le tatou lesona. Manaia ia o le mea lea, fai mai le mea lea. A, ina ua foi mai tagata ia ma malamalama. A, o le fiafia lea. Toa e le malamalama tagata, e le tioa la a matou pologa i o i le mea lea sa Sao lelei la. Amen. O le fiafia la lea ua oo i tagata, ina o lea ua oo tonu i le mea e tau o le saolotoga. Fai mai loa lea o le lesona, a, e le so o e le o se soona fiafia. Ae o le fiafia o tagata, ina ua mautinoa, ua latou saoloto ina ua faaolaina latou e le latou Atua. Matamata i ai o le ata, ua vaai tagata e ma, le aso e magalo ai le falepuipui. O se aso sili ona matautia i pei ua faatoa foi la e tagi e fetagi ai tagata fetagisi pe a magalo mai le falepuipui ona ua o le fiafia ua saoloto. Pei faapena le tau faatusatusa o le ata lea le mea lea na tupu i i tagata. Ua latou lagonaina le saolotoga mai le Atua. Lea ua latou lea la latou saoloto ai ina ua uma ona faamatala i ai e e Neemia ma Esera, fai loa ma sauniga ia pei o lea sa taua e Susuga Chris. O sauniga ia, o sauniga ia o le, o le faamanatuga ia te i latou, a, o le faaolataga a le Atua. Na amata mai lava mai Aikupito, lea ua toe oo, ua sau ai lava le faasologa, sau ai lava, tiga lava na soli o latou augatama feagaiga ma na fai ma le Atua, a o lea lava e tausisi lava le Atua i ai lona agalelei, lona alofa tauave. Ma o le ata foi la lena o tatou i taimi nei. Tiga lava le pei ua foliga mai ua leva ona faatali le afio mai o le Alii. A o le manaoga lea i ai, tatou toaaga e faitau pea i le Tusi Paia, ina ia tatou malamalama ma manino ai, tatou olioli lea i le Alii. Po o fea le taimi e afio mai ai Iesu, tatou te fiafia e faatasi. Amen. Ia, te iloa o le, o le faaiuga o le tatou lesona e faaiu i le olioli. Ah. Amen. Amen. O le, o le, o le, o le taunuuga foi lea o le soifuaga o le tagata e usitai i le Atua Amen. ma faitau le Afioga a le Atua. Amen. So e leai lava se mea o nei mea tatou te faia ma faasoa, o se mea e, e maumau sona taimi. Amen. Ah, o te, o te iloa le mea aupito i sili ona maumau, o le, o lou maua lea o le tamaoaiga ma le alu o lou malosi e sue le tamaoaiga, a o lona iuga, E le, e le maua o le le maumauga sili lava la lena. Ah, so e taua tele la le faitauina o le Afioga a le Atua ona ua maea le tatou taimi. Amen. Ia, e o le a faagata ai le tatou lesona. Ae aua ne i galo ia te oe. Ah, ae fia maua le fiafia le le e tautala i Tusi Paia. Ah, Amen. e leai se olioli e sili atu i lo le olioli e maua mai lou malamalama lelei po o ai le Atua, a o le a foi le mea ua fai e le Atua Amen. mo lou tagata ma lou tagata. Tau foi ona tatou faatino ia le alofa o le Atua tatou te olioli ai. Pea faafetai atu i lou susuga Chris, susuga Silafau, faafetai tele mo le lua taimi. Ia mo le taimi nei, faasoifuaina lau faafogafoga mai ia ma lau tapuaiga. A i ai se fesili, valaau mai le 699 4338. Lau fai le tatou tatalo. Faafetai Tama i lenei avanoa, faafetai i le suesueina o lau Afioga e manino lelei. Ia, pe a oo ina matou faalogo ma usitai i lau upu, Ia. e olioli fai ae o matou loto. Ia. Auā ua matou mautinoa, ia, o lo o matou faia se auaunaga ia te oe, o oe na mua'i alofa ia i matou, e faapea foi ona matou alolofa atu ma auauna ia te oe. Agalelei ma e faasaoloto i so o se tasi o lo o maua lenei faasalalauga, Amen. o lo o fia maua se mafutaga ma lau afio. Amen. Avea lenei faasoa, o se faasoa e fesoasoani ma faasaolotoina ai le Atua, ia faasino atu ai ia te oe le puna o le ola. Amen. Faafetai tele i lou faafofoga mai Faafetai Iesu. ona o Iesu. Amen. Amen.